Dead on the spot, 61 titawen na ni Rodolfo Manuel, a residente ti Barangay Darayday, Lawag City. Ang nagmaneho ti tricycle kalpasan ang nakadinnong parna ti maysa nga elf truck iti National Highway apaset ti Barangay Baay, Batac City, pasado alas 9 idirabii. The Ford Ranger is going north direction da kini tricycle. So nag-slow down isuna para left turn kuma. Kaso itong vehicle 1, itong tricycle, gusto niya agad mag-overtake, no-overtakean niya yung vehicle 2, then hindi niya nakita na accidentally na nabangga niya itong approaching vehicle na elf truck. Iti investigasyon ti pulisya, sakbay ang napasamak ti insidente naggapo iti syudad ti Batac ni Manuel. Pinawilan ti pamilya na arumwar nga maipagarup ang naglibas. Nagsagaba daytoy tinakaro as sugat, iti nagduduma apaset ti bagi ken ulo na, arason ti dagos ang nakatayan na. Saan met ang nasugatan ti driver ti elf truck, apat padasen pay laeng nga alaen ti palawag na. Aw met pay palawag ti pamilya ti biktima. Manamnama ti panagsarita iti pulisya dagiti tallo a partido akaraman iti aksidente. Iti record ti pulisya iti Batac City nasurok sa nga pulo, tinailistan a vehicular incidents. For fatal incident, ma'am, is yan pa lang ang nai-record natin na fatal incident, pero at least ang nai-record natin na yung mga minor incident is mga 12 incident na, at karamihan involving itong mga purong-purong, tricycle, motor. Then, ang reason ng mga aksidente is yung unang-una is pagkalasing at saka reckless driving. Saan met ang mauma ti pulisya iti kanayon a parang palagip, kadagiti motorista tapnon maliklikan ti aksidente. Tere Sundayon, Balitang Solid North.